Красноярск махкарчу Норильск гӀалахь федерал кхерамзаллин сервисан белхалоша лаьцна прокуроран декхарш кхочушдийриг Кутаев Хаваж-Бавди. Интерфаксо дийцарехь, цунна дуьхьал бехктакхаман гӀуллакх долийна кхаа эцарна. Болчу хаамца, 32 шо долу Кутаев вина Шелахь. 2010-чу шарахь дуьйна иза болх беш хилла Нохчийчуьрчу прокуратурехь. Нохчийчуьрчу бакъонашларъярхочо Саратова Хедас дӀахьедар дина, Шемахь, Иракъехь йийсарехь болу зударий, бераш кӀелхьардахар доьхуш, 3000–6000 дехар кхаьчна шега аьлла. Цо дийцарехь, царна юкъахь ду 200 герга бобер. Болх беш божарш уггар кӀезиг хан йоь меттиг ю Нохчийчоь. Цунах лаьцна дуьйцуш ду Оьрсийчоьнан Росстато арахецначу хаамехь. Нохчийчуьра божарш хӀора кӀирнах болх бо 29 сахьтехь, 10 сахьтехь. ШолгӀачу меттехь йолчу ГӀалгӀайчохь и терахь ду 35 сахьт, 58 минот. Концерташ яла Нохчийчу ваха ца хӀутту ша аьлла дӀахьедар дина Оьрсийчуьрчу вевзаш волчу юмористо Галкин Максима. Цо дийцарехь, цуьнан бахьана ду, лар ца луш къамел дарна, Нохчийчохь бехк ца билар дехийтар даьржина хилар. Со даима а кхоьру, ас цхьа ца оьшург аьлла, иза цхьа нийса тӀе ца эца мегаш хиларх. Цул тӀаьхьа нах кхето гӀертар а, бехк ца биллар дехар а суна чӀогӀа ца деза, аьлла Галкина, ша аьллачух жоп дала ша гӀерташ хилар билгалдоккхуш. Деиша ницкъ бина хилла ГӀалгӀайчуьра 7 шо долу Ажигова Ӏайша араялийтина Москварчу берийн хирургийн дарбан цӀийнера. Оьрсийчоьнан Федерацин кхеташонан декъашхочо Хамчиева Билана дийцарехь, карарчу хенахь шен ненаца йолчу цунна чохь а петар елла Магасехь. ХӀорш а, кхиболу хаамаш беша аьтто бу шун Маршо радион сайта тӀехь, marshoradio.com.